Gêm newydd i'r Wii, Mario Sports. Sut beth ydi o? Ti'n gwybod be, mae o'n oce. Diolch yn briliant, a mae'n oce. Mae'n neitho gadw pobl yn hapus am ryw wsos neu ddau, dwi'n meddwl. Ond mae'n teip o gêm lle ti'n mynd i fod yn, dwi wrth y modd efo wedyn, mae'n dechrau mynd yr un peth, a wedyn chdi'n mynd, dwi'n mynd i gael gêm arall newydd, gêm fresh. Mae yna lot o gemna Mario, wrth gwrs, sut mae hwn yn cymharu, di'n wahanol. Be sy'n hwn ydy dodgeball, basketball, volleyball a hoci. Mond y 4. Mond y 4 yna, di hynna ddim yn lot. Diolch yn lot am gêm sydd yn costio 40 pint, 10 pint y sport mewn ffordd. Ond faint o bobl sy'n gallu chwarae'r gêm? 4 person ar un pryd yn gallu chwarae'r gêm. Mae hynna'n beth da mewn ffordd, yn dydi? Yndi. Mae wedi cadw'r graffeg union un peth ag mae Mario i fod yn cartwnaidd. Mae Mario i ffrindiau i gyd yna, mae Toad, Yoshi, Bowser, Donkey Kong, maen nhw i gyd yna. Ar y cyfan, dwi'n yn siŵr amdano y gêm. Marc allan o 11 felly? Dwi'n meddwl sy'n ei roi ta 5. Ta 5? Ddim yn rhy ddrwg. Ddim yn rhy ddrwg.